right yaxelela indawo emandinganyatheli kuzo ngoba zinabanikazi bazo bathi kwenzeka abantu bebenditrainer basweleka andithandabuza uba bekuthiwa khange nditshintshe ngendiswelekile ngoba baqale basweleka bo bayi-4 kunjawo nje ngoba mna benzoba ngowesihlanu kuvuyelwa le nto yoba ndizoba libhinqa lokuqala kule business. Akho mntu akho hlangana ungekhoyo phaa kulaa ndawo kuyagcwala bazalwane. Ndiphinde ndibulele amandla kaThixo bazalwane. uThixo undilande ezintweni ezinzima ndingaqondi uba sisandla sakhe ndihlazisile ngoThixo ezantsi emhlabeni bazalwane. Ndihlekisile ngoYesu ndide bendifana noSawule bazalwane but ke ndifana naye nyhani ngoba laa mbane wambethayo nguye wabuya wabetha mna ngoba ndifike apha I think ndina 16 years ndisemakapetshini kodwa utata uBish naye ndisho yaqala ukundibona ndisebhasikeni. Bengekho kude bendibabona Zimbini xa besize ecaweni ndimxelele sifunde esikoleni esinye noZimbini ndithi Zimbini ndiyakuthanda uyayazi nawe loo nto kodwa ufunda isiqabane ndangomba yempama unandifundeke nacawa andiyeke bathangancami bethunani ndibonge isista yami encinci nosisi Ntombenkosi Menze Sisters ngoba sithe sawudibana nabo yayimidlalo sisters neMenze Sisters sisengabayedeni baqala bakubona bona ukhanya ndingekaboni mna balela vumbela imnandi ke ngobona banditsarha kwaye lo wasendlini endidika ke ngoku ndiqonda uba uyandika ke ndimxelele naye uyabona ke mntazi soqala ukundibhora ke ngoku kodwa abayeka bemane besiya endlini bayothandaza ndibathuke ngezinye imini kodwa bayeka kwenzeka nge-21 ka-August kulo nyaka ophelileyo nam ndabona ukukhanya. Izolo ndithe apha enkonzweni xa ndilungiselela uSunday school kwakhona umama komama baphana wathi usile laa mntana ndiyamazi ndathula ndamjonga ndaqonda uba usiya amaziyo 16 years back uyaqala ukundibona lo mama uyaphosisa akandazi ngoba bese ndinento ethi xa bengene yintoni because andikhonzi ihamba avangeli ndaphinde ndacinga uba kanene kuthiwa masinqwenele izinto ezasezulwini tanci yiyo loo nto kuthiwa masingabajongi abantu ngoba uba bendijonge abantu ngeke ndakhubeka ndahamba ndaqonda uba makahlale yena nalo siya amaziyo andifani nosiya amaziyo mna nto nje kufana ngendlela yoba ndifaniswa nomntu oswelekileyo kulo nyaka ophelileyo andifani namntu endifaniswe naye. Yebo! Hallelujah! Yebo! Yebo! Jesus! Hallelujah. Many! Yo! Hallelujah. Khona sithobacela ukuthi tata bonke egameni likaYesu. Amen. Ngibonisa umama, ngibonisa sisi, ngibonisa obhuti eSunday school ngegama likaYesu. Amen. Gama lami ndinguvuyo lutho ukuthi ndazalwa kumhlaba waseWelovale. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke okuhle nondikubulela ekuseni ukusindiswa. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela abathandekayo ndisuke eWelovale ngicela nindiyeke ndinqine egameni likaYesu. Amen. Ndikuvuka into ethethwa ngusisi apha othi ndilandiwe. Hallelujah. Ndibulela ukulandwa apha ekuseni. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela abancane ungadinwa wena mhlawumbi wena awulandwanga. Hallelujah. Kodwa ndikhumbula ngo-2021. Hallelujah. 2021 ndandipitshe edutywa. Hallelujah. Ndandisemncinane kakhulu ke ngoko it was my early 20s. Hallelujah. Hallelujah. Nina ngoku nizawubona umuntu omhlana simply because ndihlanjwe ligazi likaYesu. Kodwa ke back then kwakungekho nto intle. Hallelujah. Hallelujah. Neweight ngathi ndiyayigeyinanyana kungenxa yokusindiso. Hallelujah. uYesu ke undifikele mna kungekho nto ndingayenzanga. Hallelujah. I still remember ngo-2021. Hallelujah. Kwakusithiwa sibakuthiwa ngoLwesihlanu ezintsukwini. Amen. Ndibe ndiqonda uba Nkosi yam ukuba ngaba noprincipal akatsho uba asi-enjoye iday yethu uyawutsho ndiphuma ngegeyithi. Hallelujah. Ayikho enye into ndandiyileqa itshomi zam and ke ngokwetshomi zam I think i-elder kubo bonke wayena 41 years. Kungekho mntana oyintombazana, kungekho mntu ongusisi engabafana okanye mandithi ayingootata bodwa. Hallelujah. Ndigruva nabantu abadala. Hallelujah. Amen.
Ndikhumbula ngenye imini sisiya eGcuwa. Haleluya. eGcuwa asiyi kukuba sisiye enkonzweni okanye sasiyofuna ubumnandi. Amen. Ndizawumka ke ndiye kweGcuwa ndimndedwa omncinci. Amen. Andiyicingi uba kuzawukwenzeka ntoni phayana, ndizawubuya kanjani. Into endiyicingayo inye Nkosi yam, nabayandazi naba bantu bandisela i-flying fish. Amen. Isonga nabo besebesazi nestaff sam. Haleluya. Haleluya. Ndibulela ukulandwa apha ekuseni. Haleluya. Haleluya. Epha ekhaya badala bonke ndingokugqibela. Bazithulele ke uRhasatsha yayindim. Haleluya. uYesu undilande mna ndingulaa mntu uba ngabani uchika umuntu okufutshane kunam. Haleluya. Andizube ndikucacisela. Amen. Ndiza kulanda phantsi. Haleluya. Haleluya. Kodwa ngoku ndiboneka ngathi ngumntu othuleyo, ayibubo ubukleva bam, kodwa ndibulela ukulandwa. Haleluya. Bekusithiwa ke xa sele sihleli phayana. Amen. Haleluya. Uhlalo phayana kubuzwe Viyo siza kwenza nto, ndithi okwangoku singekabi nacebo masikhabe silayitani oka. Amen. Xa sesiyilayita le okanye zabaxelela uba masiyimixeni kanjani, me being the youngest. Haleluya. Haleluya. Abanye bebezenza izinto because bebefuna ukuzitaste nje, ayikho into engazange iyitaste ngaphandle kwe-drug. Haleluya. Intsango besendiyazi noba ithengiswa abantu ebathandekayo ingathi singayifumana pha. Haleluya. Ndibulela ukulandwa kwizinto zonke ezikhona nezibonakala. Ndibulela uYesu mna owandilandayo, in so much that if ever uYesu akazange afike ngo-2023 andizazi uba namhlanje ngendiphi. Amen. Ndathi xa sele ndibaxelela uba uyabona ke ngoku guys, asisahambi language eyi, asisathethi language eyi-1. Ewe fine sisebenza sonke. Phofu nalapha emsebenzini ndiyi-lastborn. Amen. Xa ngabana kufuneka kuqulunqwe iqhinga eliya kumphathi, liza nam. Amen. Iqhinga eliza kumphathi liza nam. Haleluya. Ndibulela ukulandwa apha ekuseni. Ingeyibubukleva bam, ndisabulela uYesu oyibambileyo impilo yam egameni likaYesu. Amen. Ngokuzithoba okukhulu ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama bonke, oobhuti noosisi nosayini isonke lihle igama kaYesu Kristu Nkosi yam. Amen. Ndingusinenjongo, ndisindisiwe. uYesu uyabunceda ubomi bam. Ndiguqukile nam bazalwane kulaa mvuselelo ibikhona last year apha eziphunzana ye-3 months. Ndikhule nam ndikufitshane noYesu. Ootata ke abalapha bandikhulele apha, yonke into yam kaSunday School ndayenza apha. Futhi ke ndiphuma kwikhaya elinomfundisi. Amen. Kodwa ukuya kwami enkonzweni ndaya kathathu. Lo mntu bendihlala naye umfundisi echurch. So bendimayinela ndibenzela everything, ndimkhaphe. Kodwa ndingangeni enkonzweni. Bendihlala nje nabafana apha ngaphandle kwenkonzo. Ndingayazi inkonzo uba intoni, kodwa amavesi wona ndisawazi, kodwa andikwazi uwenza. Amen. Zashunyayelwa ke iindaba zenguquko last year. Nam ndayethi mna bendingumntu othi xa ngqina ndibe ngathi ndiyahlambulula, ndithethe iindaba zam apha. And abantu bebejongana xa ungqina uba uyobathetha into zakhe. Ungakho mntu ozonqanda athi sifuna inhlambululo ezindaba zakho. Amen. Ndaqonda uba njengoba bekusenzeka kanje ndizawuphinda, bendiqhubekeka ndizongqina phambi kwabantu. Kujongwane, kuhlekwe. Amen. Kodwa ndibe ndizixelela ukuba le nto ndiyayifuna. Amen. Noba ndizogileka ndithini, bazogileka lo mzuzu kuhlekwa ngayo okanye kujongana ngayo xa ndilapha ngaphambili. But ndazixelela ukuba njengoba ndizithetha ezinto, andifuni ziphinde zincamathele ubomi bam sebutshintshile. Amen. Ndaye emanzini, ndazincama, ndathi Thixo, bekungakho lula unxiba iibhlukhwe zam, ndiyeke zonke imfundiso ndizive apha mazihambe nam. Amen. Ndazimamela imfundiso, ndazigcina ezinye efowunini, ndimane ndifunda. Nale nto indimise apha kungenxa yemfundiso ukuba umntu funeka emngqinele uYesu apho amlande khona. Ya. So ke andizuthetha kakhulu. Ndibulela nje utata wandincedidayo, wandiphethe ecaleni after sesibuye nasemanzini. Wathi uba honest kakhulu, amanye amazwi wathethayo azokushiya anelibali elibi ebantwini. So ngoku bezinye izinto ubochetha umuntu uhlambululo, ngathi ndiyaxolisa tata, bendibethwa kungazi. Amen. Njengoba bendimuntu ohlala kwikhaya labafundisi, abafundisi elokwenyanga bebevizithe ekhaya bayokudla isidlo besibalungiselela khona ekhaya.
wasweleka umfundisi zange saphinda sababona njengoba nathi besihlala nomfundisi nabazalwa ngumfundisi kodwa inkonzo sasingayifuni besiya yedwa bengasishumayeli. Amen. So nami ke angicela ungathethi kakhulu, ngicela nje ukota amazwi apha Psalms chapter 127. It's a psalm that is attributed to Solomon. It says, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Ingathi ithi kanje ngeXhosa, ukuba uThixo akayakhi indlu, umakhi ufumana ukubulaleka. Amen. So lemvuselelo umthandazo wami lemvuselelo ukuba ingagqithi ndingakhekanga. Amen. Ngoba ukhe wathutha uSontana kuyiveke ephelileyo morning devotion wakhota ilizwi ngathi belikwincwadi kaLuke chapter 6 andikhohlwa ngeverse wathi masakhele izindlu zethu phezu kolwalwa, andazi kulwalwa yintoni but bengathetha ngathi lilitshe. Amen. Ukuze nokuba sezifika izikhukhula singakhukhuliseki, siyakufumana ukungcikiveka singaphakathi ezinkonzweni, but ndixelele into enye ukuba le nto nayifumanayo angekhe lohlukane nayo. Amen. Ndibulisa utata, ndibulisa oomama, ndibulisa ulutsha. Amen. Igama lam ndinokugcina fanele ndinongqozana okubalulekileyo nasempilweni yam ndisembisile. Ndibulela uYesu ondilandileyo bazalwane. Noba bengekho apha yoba ndifile. Uthixo wandilanda, undilandile. Yena umntwana ongamameliyo mna ondenza ayifunayo ngexesha lakhe afuna ngalo. Bendisela utywala, ndikuthenga futhi ekhaya besendizazi uba ndiyasela. And ke ngoku ukuba ndikhona ndivuyile ndisuka emotini njengoba ndihlala emotini. Apha endlini ndisehla njengoba ndiklina nje ndineglasi yam mna. Umama sethi, hayi mntanam, ngcono usiselela apha endlini unoba uye phaa etywaleni, ngcono zula apha endlini. Utywala bamama futhi ke sendibona uba bekade engayithandi ithethela but ke ngoku uyambona uba umzali uvothile. Kuba kaloku ngummozoza nabo othenga imali yakho ndizenzele into zam. Nasekhaya besenzazi ongamameli mna. Ndine-twin sister ke kodwa i-twin sister ayifani nami ithuni. Athi yena yho angazi lo mntana sisilingo santo. Ndithi hayi mama kho ndiyeke. Athi azange asela tywala ke mna kandibazi utywala ekhaya. Hey uyahamba into nabantwana ndimncinci, age of ndimncinci abantwana bahlala bahamba ubomi, babuba ubomi, bajika ubomi, bajika endleleni. Kwavela ii-challenges, zavela ndapitshwa, kwenzeka yonke into ongayicinga. Ndaqala ke ngoku ndahamba izinto, ndafuna amancedo because kaloku ndilala ebusuku. But amancedo akancedi, ndifaka iintambo. Hayi ibona intambo nditsho ncam, ndiyithathe ngeusokusa. Hayi kaloku khanya ndinayo le ntambo, ngcono ndiyoyilahla emgqomeni. Ndiphinde ngenye imini kuthiwa mandifuthe. Ingasebenzi ngalena ngoba ayisebenzeli mna le nto Thixo. Ndiphinde ndiyiwole ndiyilahla. Ndiphinde ndenza onto oko. Ndathi Thixo, ngangena imithingi ngono Thixo. Ndathi Thixo, because ngosenengcinga yofuna uzibulala. Iwesi xa ngxilile, ifuya xa ngxilile. Andazi iipilisi bazala ndizidingile ndizibulala, hayi kayi-1. Qha caba ndisela iipilisi eziwiki. Ngenye imini ndifuna uzixhoma. Wathi ndathethela ekhaya, ndathethela. Wathi ndifuna uzixhoma xa ngubani wena. Abayaza lala ebusuku kusandihleli. Kusandihleli ndiyalila. Like andiyazi kwenzeka ntoni, ubomi bam buyimesi. Kusandihleli amehlo amade afamnyama ngenxa yoba kaloku kusandihleli mna babalele mna ndibhuqeka nento endingayazi. Ndathi Thixo I think kwanele ngoku. Kudala ndimane ndikhetha uYesu namhlanje kusasa ndithi hayi andisakhumbula loo nto bendikhetha uYesu. Ndathi Thixo khawungena empilweni yam because ngoku ingathi iyakusonakala ngokonakala and ke ngoku ndiyabona kuzophuma isidumbu esindim because ngoku ndishiya abantwana. Ndathi Thixo khawuncede, khawungena empilweni yam uyilawule ngoba ngoku ndehlulekile mna uyilawula. Ndizamile ngawamamandla ndehlulekile because akho nto ndisebenze nala mayeza akasebenzi. Qha ndiyandibona uba ndizawubha ndiyabhubha ne-depression. Ndathi Thixo khawungena empilweni yam, wangena uThixo. Yeyi kwaba khona ubuthongo. Ake ndalala bazalwane, ndiyayeka le nto kuqaba ndiqwasha ubusuku bonke. Ndabulela uThixo. Yeyi ndaphinde ndatyhafa bazalwane, wafika uDisemba ndatyhafa nje uyeseminyaka bendimamkele last year noba around June July. NgoDisemba wafika uSathane. Ndaphinde namama ufuna uqwela impilo yam, waphinde yabiza uyingcingane zofuna uzibulala. Ndathi Thixo
noba ndiye ekufeni ngoku ndangena imithingi noThixo ndalwa nenyama ndathi Thixo ndicela ngoku ungene yona because akho nto ndingayenzanga. Ndiphindele emva ndicinge apho ndisuka khona ndicinge phambili ndithi hayi ndiye ekufeni ngoku ngene entliziyweni yam uhlala ube nendawo yokuhlala uzinze ndiye ukuthi ndingapha ndingapha ngoba xa ndingapha ndingapha andikho sure. Ndake ndangena imithingi nasefowunini yam ndangena efowunini yam ndake ndadilitha ndabhlokha ndatsho ndaphumla because bazala xa ukho umntu oncokola naye efowunini akuthandazeki ngoba lokucinga laa mntu uncokola naye ezaa nto benizingcola zibheke ecaleni. Ndathi Thixo khawundincede kha ungene empilweni kho unditshintshe because ekhaya iyavuyelwa le nto umane ubuza uyanini enkonzweni uyabona lokho ayisekho elaa nyawo bendinalo lehlile inyawo umntu uhlele endingo ufunda iBhayibhile uyashumayela apha endlini kumama ngoba kaloku uthi uThixo uqala endlini akaqali ngaphandle funeka uqala ubone ngaba basendathengela iBhayibhile ekhaya. Hayi ndathi hayi Thixo khawungene empilweni ngabaphoxile kule game ndibe-serious ngensindiso kodwa ndiyayidinga ngam ndonke ndidinga uYesu angene ngaphakathi kum ndihambe intando yakhe anqobe intando yam ngoba ziyafika iinkanuko zenyama zisehlule. Kodwa ndathi Thixo ndiyacela kule game khawungene entliziyweni yam ndilahle konke ndize kuwe ndinjengoba ndinjalo ngokuthi masize nazo zinjalo uyosihlamba sibe njengekhephu. Ndiyacela uThixo angene ngaphakathi kwam bazalwane. Amen. Hallelujah. Ndithathe lithuba ndibulise ootata ndibulise oomama osisi okuthi neSunday School bekhipha kuleya ngelihle igama lenkosi. Lo ume phambi kwenu Abiyolifani nguThewu okuhle nokukhulu okubalulekileyo ngempilo yami.